Pilluaritsi. Naalaartut, isiginnaartut. Ullumikkut paasissutissat 77 pissarsiarisimavugut. Taava taakkununngaanniit ajuusaarutigalu nalunaarutigissooq marluk aamma paasineqarput coronamik nualluummik eqqugaasimallutik. Taakkualu marluk maani Nuummeersuupput. Taannalu ajuusaarnarpoq. Kisianni erserissaatigerusuppara siammatsaalineqarnissaannut tunngatillugu, nualluut siammatsaaliniarlugu suliniutit taakkua ingerlanneqarujoortut, aamma taakkua massakkumut iluatsissimasutut oqaatigisinnaavara. Aamma nalunaarutigerusuppara ajuusaarutigalugu ullumi tusagassiortunut katersortitsinerput kinguaattuulaarmat. Tassani peqqutaavoq taakkua marluk akornanni aappaa namminersornerit oqartussat sulisuanik qanigisaagami, taamaalillutik suleriaatsit namminersornerit oqartussat iluanni allanngortitersimavugut. Taakkuali soorunami takorlooreernikuusimavarput, taamaammat upalingaarsimanermut tunngatillugu suliaqartut aamma tassa taamatut ilisaat aaqqissorneqareernikuusoq oqaatigisinnaavara. Tassunga aamma atatillugu, sukateriinitsinni atatillugu maani takusinnaavarsi inimi tusagassiortut maani isersimanngillat, qamani silataaniipput, ikani ungasianinngaanniit apeqquteqassapput, tassani killissarititat allallu massakkut sukateriffigineqarput namminersornerit oqartussat iluanni. Taavali massakkut una ineeraq tusagassiortunut katersortitsisarnermut tunngatillugu, tassa inuit qanippallaartaramik neriuppugut aqagu tusagassiortunut katersortitsilerutta tamanna allanngortikkumaaripput, allamiissasugut. Tassa imaassinnaavoq Inatsisartut ataatsimiittarfiat imaluunniit allami periarfissat atorlugit tassa tusagassiortunut katersortitsisarnerput taanna aaqqissoorput. Aamma oqaatigissavara tassa sapinngisarput tamaat ullut tamaasa ataatsinut tassa saqqummiussasugut. Naalakkersuisut aamma nikerarsinnaasarput. Naalakkersuisut siulittaasuat, naalakkersuisut allallu tassani nikittaallutik saqqummiusarsinnaassapput. Tassa imaappoq una sukaterineq taamaallaat namminersornerit oqartussat suliffeqarfiutaanut, allaffeqarfianut atuuppoq. Taavali nalinginnaasut ippassiamikkunni sukaterisimanigut tassa taakkua illup namminersornerit oqartussat illorsuup avataani atuupput. Aamma oqaatigerusuppara massakkumut nualluut siammariartornera eqqarsaatigalugu takusinnaavarput tassa sukkaatsunnguarmik ingerlaarujoortoq. Taamaattorli tallimanngormat unnuap qeqqanut angallanneq unitsikkatsigit illoqarfiit nunaqarfiillu taamaalilluta tamatta Nuup avataani inissisimasugut tassani allanngorput aamma pissutsit. Kisianni pajuttuinerit allallu ingerlassaqqaarput aamma immikkuullarissinni timmisartunni angallassassat allatigullu ingerlanneqartarumaarput. Taakkua suliniutigut massakkumut tassa kingunerivai pisortat massakkuffaat malinnaasinnaapput. Taamaammat kaammattuutigissavarput tamassinnut pisortat innersuussutai malikkusigit. Pingaartupilussuuvoq tamanna. Immitsinnut paarissagutta, nunaqqatigut paarissagutsigit, utoqqartagut paarissagutsigit, sanngiitsertagut paarissagutsigit, taava taanna pisortat innersuussutaat malittariaqarpagut. Maani nunatsinni nualluut corona akiorniarlugu nunarsuarmi peqqinnissaq kattuffissuat innersuussutaat malippagut. Tassa innersuussutaat ilagivaat eqqiluisaarnissaq, assagut asakulaarnissaat, tangajissagutta, quersissagutta, ikisittup tungaanut pisilluta taamaaliissuugut, tangajertarumaarpugut. Aamma illoqatitta, illoqatigisatta avataaniit allat eqqarsaatigalugit taava sapinngisarput ungasisserput 2 meterit missaanni ungasisseqartassuugut. Aammalu arlaatigut peqqiilliissagutta napparsimalissagutta taava angerlarsimaannassuugut. 80 11 00-mut sianerluta qasitsaasimagutta imminut arlaatigut tunillanneqarsimagutta. Nuumminngaanniit nunaqarfinnut illoqarfinnullu allanut ingerlasinnaanngilagut, inertequtaavoq. Nunatta sinnerani angallannerit sakkortuumik kaammattuutigivarput, taakku angallannerit unissasut. Massakkut tullinnguupput sapaatip akunnerit tulliit sisamat marluk, ata, tullinnguupput sapaatip akunnerit tulliit marluk. Iliuuserisagut tassani qanittut siammarneq nunatsinni ingerlassanersoq taanna takutissavaa. Pingaartupilussuuvoq pisortat innersuussutaat tassa malissagigut. Aamma oqarusuppunga qujanarujussuaq inuppassuit pisortat innersuussutaat malittuarmassuk. Taanna peqqutaavoq massakkumut siammatsaalineqarnerat takussutissaasoq. Kisianni ernumassuteqarpunga. Ernumassutikka ukuupput, ilaqarpugut qujanartumik ikittunnguit pisortat innersuussutaat taakkua malinninngitsut. Ataasiakkaat taakku ima oqarfigerusuppakka: Pisortat innersuussutaat malinniarsigit, nunatta tamalaat akornanni takusinnaavarput qanoq kingunerluuteqartigisoq pisortat innersuussutaat malinneqanngikkaangata. Taamaammat pingaartupilussuuvoq malinneqarnissaat. Aamma uagut angajoqqaatut inersimasutut oqarfigisariaqarpagut inoqatigut tamakkuninnga malinninngitsut, malissigit pisortat innersuussutaat nunarput pillugu. Asavassi qanortoq Naalakkatta paarilissi sernigalissilu. Qujanaq. Tusagassiortuninngaanniit aperisoqarniarpoq. KNR-iminngaanniit Naja. Ukua maannamut tunillatsissimasut sisamanngorput nunatsinni, tassa Nuummiipput. Oqaluttuarisinnaavisiuk tunillatsissimasut qanoq innersut? Taanna oqaatigisinnaanngilara uanga. Nakorsaaneq tullinnguuppoq pingasunut maanngassooq, taava taanna nassuiaateqaannassooq tamakkununnga qanoq innerannik tunngatillugu nassuiaajumaarpoq. Tassa sukaterinersi una attatiinnarparsi. Nutaartai ukua nassuiaatilaarsinnaavigit suunersut? Tassa nutaartai, sukaterinerit nutaartai uaniipput, Namminersornerup Oqartussat allaffeqarfiini sukaterinerit tassaniipput. Upalingaarsimanermut tunngatillugu suliallit aamma avissaartinnerineqalernikuupput. Tassani paasigatsigit uani massakkut tunillatsittoq ataaseq qanigisaasoq taakani sulisunut. Taamaammat avissaarnerit tassani Namminersornerup Oqartussat allaffeqarfiini atuupput tassani. Qujanaq. Illu. Sermitsiaminngaanniit Jensina. Qujanaq. Tassa tuniluunneq aallartisimasutut nalilersinnaaviuk maannakkut imaluunniit tassunga killeqatinneqarsinnaanissaa isumalluarnarpa suli? Taanna isumaqarpunga aamma nakorsaanip akissagaa. Taamaattorli oqaatigissavarput massakkumut tassa nunatsinni maani Nuummi sisamat tunillatsinnikuupput. Sineriammi siammarnikuusimanngilaq. Aamma takusinnaavarput sumiiffinni ataasiakkaani tassa tigeeraasaqattaarnikuupput paasisassanik ingerlaannaq taakkua nassiussorneqarlutik. Taanna qujanarpoq uani massakkut siammarsimannginnera nunaqarfinnut illoqarfinnullu allanut. Una Nutaat marluk taakkua angalasimanngikkaluarlutik tunillatsissimappata taava tassa tuniluunneq allatut ajornartumik ilimanarsisimagaanni Nuummi inerteqquterpassuit atuukkaluarput kisianni naalakkumanngitsut sukannernerusumik iliuuseqarfigissavisigit naalakkersuinikkut? Tassa uani oqaatigissavarput nakorsaaneq tassani qanoq tunillatsissimanerannut tunngatillugu saqqummiumaarpoq. Kisianni uani oqaatigeqqillara. Tamakkua inuit ataasiakkaat pisortat innersuussutaannut tunngatillugu malinninnginngitsut taakkua iliuuseqarfigisariaqassaagut. Allatut ajornaqaaq uani pingaartupilussuugami pisortat nuannariinnarlugu oqaaseqanngillat aamma saqqummiussinngillat innersuussutinik. Tassa nunarsuarmi peqqinnissaqarfiit kattuffissuup innersuussutai maleqqissaarlugit ingerlavugut tassani. Aamma taanna takutissimavaa taamaalernikkut nualluut siammatsaalineqarsinnaasoq. Taamaammat pingaartupilussuuvoq inunnut taakkununnga ataasiakkaanut malinninnginngitsut. Taakkua arlaatigut sakkortuumik oqariartuuteqarfigissallugit. Aamma periarfissat assigiinngitsut allat massakkut ujartorpagut sukaterinissatsinnut tunngatillugu. Ippassaq nunatsinni politiit pisortaaneranni apeqqutigivara, sapaatip akunnerata naanerani malunnarami imigassartuuttoqarlunilu katersuuttoqartoq imigassap nunatsinni atugaanerata unitsikkallarneqarsinnaanera peqqussutiginissaanut qanillattorpisi? Tassa tamakkua sukaterinerit ilagisinnaavaat, kisianni oqaatigisinnaanngilara massakkuffaa taamaaliissalluta allatigullu. Kisianni inatsisitigut periarfissaasut assigiinngitsut ujartorneqarsinnaapput. Kisianni oqaatigissanngilara massakkut ilumut pisariaqarpa imigassamik sukateriinissarput. Ila angerlarsimaffimmi perulluleernerit allallu siammarsimassappata tassuuna, tassa imerniartarfimminngaanniit, imerniartarfiit matinerani taava angerlarsimaffinni tamakkua pisoqassapput. Taava tassani nalilersuisoqarsinnaavoq, kisianni massakkut piffissaasorinngilara tamanna oqaatigissallugu. Qujan. Aap. Sammiutsiaminngaanniit, Marita. Du sagde lige, at folk hjemme i Oqaatigivat angerlarsimaffimmiittut, Nej, okay, der blev oversat forkert. Så har I noget nutseriinnerit kukkusoqarsimavoq. Oqaatigivat sineriammi suli sineriaattoqarsimanngitsoq. Som ikke har fået svar endnu. Illoqarfimmiissoq ataaseq suli akissutissarsisimanngilersivitsorlunilu. Siullermik qanoq angerlarsimaffimmi tunngatillugu paatsoortoqassanngimmat. Tassa imaappoq. Illoqutigikkutta taava avataaninngaanniit isersimasoqarpat, takkuttoqarpat, tassa taanna 2 meterimik ungasissummik tassaniittussanngussaaq. Taava massakkut akissutip aappaa ullumikkut akissutit 77 pissarsiarineqarput. Taava naluara Tasiilamiitsoq taanna taakkua akornanniinnersoq, kisianni nakorsaaneqarfiup taanna akisinnaassavaa. Taamaattorli oqaatigerusuppara massakkumut paasissutissat pissarsiagut imatut isikkoqarput. Tunillatsisut sisamaapput maani Nuummi. Ullumikkut marluk paasivagut 77-iusuni. Så har der været en lille smule tvivl omkring, da I lukkede butikkerne onsdag. Tuugaqarsimavunga sisamanngormat, tarnip nakorsaa kigutilerisullu matuneqarput. Taavalu pinartumik saaffiginnittarnerit unitsinneqarput. Taakkua immaqa naluaat qanoq ersarissaatigineqarsinnaapput, uumasummi nakorsaat ilaasa aamma naluaat qanoq iliussanerlutik. Tassa oqaatigisinnaavara massakkut pisut ilaatigut sukkasuupilussuarmik akunnerminngaanniit akunnermut allanngortarput. Taamaammat sapinngisaq tamaat taakkua aamma malinnaatinniarsarirujoortarpagut. Imaappoq tassani coronamut tunngatillugu allaffeqarfiup tappikani taakkua suliaat siammarterneqaqattaarput taavalu iliuuseqaqattaarnerit tamakkua ingerlanneqarlutik. Taanna ajuusaarutigissavarput ilaatigut malinnaasinnaanngikkaangata qarasaasiakkut taanna angutinngitsoortarsimapput. Taamaattorli oqaatigerusuppara sapinngisaq tamaat Tamakkua assigiinngitsut malinnaatinniarsarivagut aamma aaqqitassat aaqqinniapalluttarpagut. I morgen, der lukker vi skolerne i resten af landet. Aaqqaagu nuna tamakkerlugu atuarfiit imatunneqassapput. Er det stadigvæk meningen, at daginstitutionerne skal Aamma, holde åbent, og i så fald, meeqqerivit ammatinneqaannassappat? 4-årige bliver holdt adskilt, så Sooruna ukiut sisamani ukiullit taavalu arfineq-pingasuni ukiullit sooruna immikkoortinniarneqartut, sunaana taama pingaaruteqartigisoq tassani? Uani massakkut inunnut isumaginninnerit iluanni tassa iserpugut. Tassani oqaatigineqarpoq kommunininngaanniit tassa taakkua periarfissarita paaqqinnittarfiit arlaatigut uani inuit amerlassusaat isersimaartarfiannut tunngatillugu tassaniinneruvoq. Kisianni sapinngisarput tamaat malinnaaqqissaarpugut arlaatigut sukateriseqassappat aamma sukaterинissarput tassani naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Kisianni piffissaq massakkut piffissaasorinngilarput. Det forstår jeg ikke helt svaret på. Altså, er det stadigvæk meningen, at skolerne skal lukke, men Atuarfiit matussappat meeqqerivillu ammaannarlutik? Sooruna matussanngitsut meeqqeriviit? Tassa naatsumik oqaatigeqqissavarput. Sinerissami meeqqeriviit matuneqanngillat. Aamma inuttussusaanut tunngatillugu meeqqat isersimaartarfiannut tunngasut taakkua 100 sinninngilaat isersimaartarfik ataatsit. Taavalu tassani nalilersorneqarsimavoq upalingaarsimanermut, tassami tunuliussinnaanermut ataatsimiittaliarsuarminngaanniit oqarlutik taamaalisinnaanngillat, tassa kaammattuutiginngilarput tamanna. Illillu. Taamaalillutik tusagassiortut apeqquteqarniartut tamaanga killipput. Naggataatigut oqarusuppunga pisortat innersuussutaannut malinnaasut maligassiuusi, qanortoq aamma kingulliit aamma taakkua pisortat innersuussutaannut malinnillit. Qujanaq, tamassi paarisuusi.